Lixu kontinua naklekar iha área tasi-ibun Cristo Rei no sítiu turístiku João Paulo II, hodi halo ambiente la saudavel. Fatin turístiku sira hanesan Cristo Rei no sítiu turístiku Amu Papa João Paulo II nu'udar fatin destinasaun ba vizitór sira, tantu nasionál no internasionál. Ne'e duni fatin sira-ne'e presiza hetan atensaun maka'as husi entidade importante sira, liuliu governu atu organiza ho di'ak hodi bele atrai ema nia atensaun. Tanba ambiente sira iha fatin turístiku sira-ne'e ladún hetan kontrolu husi parte relevante sira. Iha tasi-ibun Cristo Rei no área sítiu turístiku relijiozu João Paulo II, lixu kontinua namkari arbiru. Maske governu prepara ona lixeira, vizitante sira kontinua seidauk iha konsiénsia atu koloka lixu iha lixeira, maibé soe arbiru de'it hodi halo ambiente la saudavel. Satisfasaun hanesan maluk sira mai soe lixu arbiru fatin sira hanesan ne'e. Tanba fatin ne'e fatin koñesidu. Ita hotu hatene fatin ne'e fatin koñesidu. I estranjeiru barak mak gosta mai halimar fatin ne'e, pasa fim de semana, sábadu, domingu iha ne'e. Tanba ne'e mak iha kolega sira mai, maluk sira mai ne'e karik han hemu ruma labele soe lixu arbiru iha fatin sira hanesan ne'e. Ida kotuk ne'e, ohin ha'u to'o ruma, ha'u to'o ruma mas hanesan ne'e be mana sei lori plastik lixu ne'e iha dalan hela ne'e mak ha'u hein hela. Ohin atu mai família pasa tempu iha ne'e. Ita-nia vizitante estranjeiru mai ne'e ita hamoos lixu ne'e labele soe arbiru tasi-ibun. Ohin señór na'in-rua ne'ebá ne'e, malae estranjeiru ne'e, sira mai hamoos tiha ne'e ohin ne'e. Ne'ebé ita ho konsiénsia, mai tan tuur halimar pasa tempu ne'e karik, antes fila ne'e, hamoos tiha ita-nia lixu ne'e, tau nia fatin ba, ita fila ba uma. Para atu nune'e fatin ne'e moos nafatin, ita-nia maluk sira husi estranjeiru mai, sira gosta mai halimar fatin ne'e, pasa tempu iha ne'e, kada fim de semana, sira bele kontente ho área ne'e moos. Agora iha asinala ba ne'e, iha estátua iha fatin ida-ne'e. Agora mak sei ita asegura fatin hanesan tau seguransa ou tau ema ne'ebé servisu kona-ba cleaner atau limpeza ruma iha ne'e. Atu husik hanesan ne'e abandona hela hanesan ne'e. Treva ladún di'ak. Fatin istória ba ita Timor. Entaun ha'u-nia sujere importante tenke governu tau matan fatin sira hanesan ne'e. I ne'e mós ba Cristo Rei. Tanba fatin sira-ne'e hanesan fatin hanesan istória ba ita. Se ita abandona husik ita hanesan ne'e kan ladún di'ak. Tuir observasaun GMN, lixu sira-ne'e la'ós de'it iha área Cristo Rei no João Paulo II, maibé iha área tasi-ibun Largo Lecidere, Palásiu Governu oin, Motael, no mós tasi-ibun Pantai Kelapa mós kontinua akontese ema soe lixu arbiru. Lúcio Correia, Abraão Amaral, GMN.